Nanti dompot, dulu di bawah jahat, cengsi, kalau pajar itu. Prangsi nili lam jai jaku nili titini nili tumlong masih doma pasini konpo nili menlo nili Bikram Hanse lapen nili dak bitung Renghama konstituensi pensila MSC KAC kilik long karjab don APSLC pen lason hak taksi punili RE nak ke akihai dhoneshwar rongphar alang litame amreng konstituensi pensi APSLC pensi capak tidun po. Lason tak taksi punili arwi ke high coursing timung ke high alang li kami kupli konstituensi pensi APSLC party pensi alang li capak tidun po. Kup alang li ilitum party pen hamren konstituensi pen karja bunji asong jalo lapan MAC candidate lo antong intia ke high. Kasi pan sini lipat sini banget han pemla. Uthot dam tulu na upiat hesi pini nang litum panil litum tong sukot pini nang panang kok labang so lam si nilitum nang pat than pon po nilihin pun bang ason tak taksi candidate bang thom du tulang alang litum bentame labang so lam than pon po nilihin pen pachini bang la hello nilitum ke dam tang por hut election nomination tang date api scrutiny chun ed api ladak bitung constituency CC lo nilitum chingwai lo chingwai pensi election office is set up ji ikim ji phanel tum chisik pon lo labang su ka chisik pon ateng pensi long in koi allocation ame ni tum chisik pon lo la pen atumi an bangke long cap allocation bangke ni tum office ahem kim lo election phan kusi la silabang so hem ni litum in kupon lo ajak long ke la pena jaha kalong bangke ingku pon pe kosi la BJP RSS long ke claim atum ajaha katum bang ahem office ahem 3.8 la pen office long ku pima ke do hormu chair table pen chenglok party flag la pen nilitum la party pen screen la hai huyan tala tum system phang ho adlo la pen sound system nilitum atumi ke en la bang so sound system ta nang phang ho kidak lo la si labang so along bangke nilitum totally condemn lo kedam tanga por hutamin itum cicak piglo cicak ningan da cicak lo sita non at the time of model code of conduct do bom hutame alang litum hala ya aprang ason sila tum nang kaciplang dum aprang nilitum election awareness do bom hut election kalila awareness came nitum do bom hut constitution apu thak nilitum cirok to amai bi bom hut sitame hong krehini mai nang pidun lo nilitum thang da pupe hala sota alang itum phan itum chelar pula tum busi nilitum awareness level bangsi ansusi claim to bomb nitum claim on bom la si non bangke election and notification period lo state election commission pen engela model code of conduct ateng pen lun de nang itum dak lang tha la dak general conduct pudu la general conduct long nang itum dak lang tha number 5 section 5 long the right of every individual for peaceful and undisturbed home life shall be respected. However, much and political parties or candidate may resent his political opinion or activities. Organizing demonstration or picketing before the houses of individuals by any of protesting against their opinion or activities shall not be resorted to under any circumstance. Yeah. Dahil kabangay kupiloma atumi nili ang pudam boma hur ajak office niltum mesen pen ikulong lo ajak office long bangke niltum ingpudam de ko pensi vandalize at lo free love lo ajo por phai baji isi hini pensi latum ajo masih latum free love lasi rong kuru long atumi niltum kace put latung alang litum niltum hana pa siksak don
rong guru a polling station long hadak nili tum lama kang thur dam phansi dam lo nil tum office ginang priki dak lo porsi lama kang thur phansi ni tum dam lo lama ing thur der phi alang ni tum office long si dak lam thi si ni tum ka che than je phan jington prong tame ni tum phanang pa siksa ko kadu ko alang li tum tamu than ko la si la code of conduct ke violate pa melo la son dak thak si dak do thulang la general conduct along lilo lata section 7 along the pulo political parties and candidates shall ensure that their supporters do not create obstruction or break up meetings and procession organized by others party workers or sympathizers of one political party shall not create disturbance at a public meeting organized by another political party by putting question orally or in writing or by distributing leaflets or any other own leaflets of their own parties. Procession shall not be taken out by one party along place at which meeting are held by another parties. Poster issued by one party shall not be removed by workers of another party. Yo, take clear to alo. Meeting interrupt donun e bang meeting idolong lapen la party supporters atu maphan procession hai pa break long le meeting pa interrupt long le puka dak clear section 7 long the general conduct long masih puet lo pulon de la song bangso a candidate BJP RSS pen a candidate tuliram rong hang lake alang like supporters han la som si yang toy dun sin nang violate dun et lo la si alang like code of conduct bangke violate pa mil disqualify nang la si nilitum puji bangke alang li phan inside veg nangji lapen alang li lake non election hule claim chot kali lake piniar ni pulo aprang benta la somsi bitung along a gunda tum phan instigate pon pa claim dun diti non bangke kor alang li tum council power ave der lo porsi council power ave lo administration tum ja kong dulo lase administration tum si la bangke immediately alang phan disqualify nangji candidate pen la sinili kui bangke lase kadu ko be man bang pu ke hai bikram han se ai long pherang ke mai ke phalong kadok ve che tong apera phan katom pa jiro jese met pherang ke tum phan lasi pinya bang ke karbiang long bang ke ningduk me lam lo la ke karbiang long arat therak duk lo jong si tuliram rong hang bang indut bang therak tek telang sita me karbiang long rat ke therak piglo la pen aning ta thipiglo dak bithung along si BJP ke do chot ma APSLC das do chot ma kali 26 long in kora throk ta do konane BJP tum aja kong ka pin na do ante halada ke ante APSLC tum si tum rup tum rana na pomante un ema un ke mati ning hang polotang te piniani jong si APSLC to ame thang arat phan sam jinangi pu che than ji mum thek the poson te dak ke achet to karbiang long ke la ka achet si man nei lage setame APSLC asong ke kai ke ta me thang arat ke than ke nang tum rong rup arlu bang ke parliament pen ke che thak re de rong isi ke dobet nei kumar ni phan jong si pa kroiji polotang te pilo ili tum akamat hapen ili tum ideology principles itum ke claim ke dam meseno polotang te bang aning ang dokdun po itum ke claim ke dam hino daklo polotang te bang aning ang dokon dilo lasi ke than ki mum ke mati lasi dak bitung nong ke do BJP RSS agunda tum labang mathanang ni atumi si ning duk lam bang pino hamren ara phana bang ke atumi bang ke insult ki putot mate atumi bang ke nili hamren candidate la hok lo bitung alo ta APSLC do ke mati dakta chebang lo ni ta campaign phani chebang lo nangkar chak duni pasi ke bang lo ante kupi si ni le phan nang hamren candidate ke bitung mari puni phan posos na pol lo kuna la ron do ke kuna si ke tok lo lason le aron puson te nile phan ke election commission pen sida nange kupi munit podak hamben pen ke thurong ni punhana pudei polole ta aron sida koklo lake ante tuliram rong hang ke bitung alo chot ma campaign claim gante nilit ni hang dam de ma amri chen thong dam de ma luma jong dam de ma kunar aron pen nile phan dak hamren a candidate ke bitung alo bangri punil phan pulo lasi amut pilam nili puji pubangke bitung long ara ra phan bangke nili bangke ningke oi po bangali kelang sret kali kajin so po bang people kajin so ke athema tuliram rong hang bang si anutin abang pu apu long si inject
ke thap hai a phulong ke thap si kopi lo a phulong ke thap bang la lo dake itum det si donang po jok to dake bang long lo jok to dake thang tar nang bidun lo la an si ke matha pilo dake China son one party system sita India a constitution India long aron ke lake multi party system dake doan do po lake komar asong tum si kachari ki mentai ma hala tum pasi munit ke ingbai po la helo ke aron ke la sila dak inut versi cerai jadi inut versi cerai ludji bang pakapanta ronre bagbe po bangke la so akamat ha bangke lake anti constitution lake India a constitution se lake arkan pet lo ante India a constitution arkan pet pen non election commission tum insai meng sai sema atumi ning do ka bangala lo district administration tum ta total failure ang na unit data model code of conduct la so lo ka pinchong lake thangale pino lake thangale be lake lo la so lo ke thangale be lo lake dak aron pinchong pa me aron pinchong pholong bang election a por hut lake election a por pukali ho lake kai ta lake do nei ho muthe election a por hut bang ke lam kilam phong do ui posi aron bang pinchong thul hai anu tina bang fu adon tinta hem rit ame thang hemar loke insam jin ben ke dolong ji ke aron lo lake model code of conduct ke tokning akenang masibi muni tum aning yang tin di do nei lake aron pinchong te ang ne lake kumane phan chokri de kuman thengri de bang ham chong nam ri de puke aron tokte pin da eme thang si ining tin si do nei lake sita daga bangke kalilo aning yang tin bangke pujok todlo daga bangke aron tok bera fit tok anganta arkan pet la pen muheta pin purelo proxy lo akaprek a political party tum bang a meeting ke do hut profession ke dama hut ma claim aling sita hara dak bangke kaprek party tum ke hada matsi program pi tum ko puke long le aron si kali athea dak mat pini cipu pacat do ko lake lam kilam phong do pu la pham si hada elong vet din ke dora pe nang ni puki podam thelu sita me atumi bangke APSL si tum asai hemalong si wang ham si hadak si nang tengking dun dudlo aron bangke lake arkan pamelo lake la puan aron pinchong lo mati ho isia party tum le isia poster bang lo pulutang tela so thake bang dunong le mati tok lo dak ka pir dak kopi si ing pulong le ma konar si kang puneng ma pu bangke lake alam toy a ortar ke long tang lo disi long tang orda aron bangke dak sido kolo yo aron teng pensi sai hem na kang pulo sita hala bangso asai hem kang pulong si BJP RSS tabokar tum bangke na tum ke na pridun dak lo nang pridun dak hang yang lo areng tasi kedam tang bithunga candidate Bikram Hanse ke haiphan ni tum song hin tan churu alang dia principles ideology kang tang kring joine dak son suri batai ko anu ne lang di phan ka teng kheng mate dak alang di tum kema per tum phan batai ka ne teng kheng sita me lang tum arjap thip lasi kadok be nili bithung along ke claim APS se claim bang putum an phagen nili hin ba si churolo ham be nara tesi tame athuna alang tum arjap thip lapen chechok dunde chechok dunde che thengunde pipolo athema alidar alam charju komasi ke japon ma lam ke milun ke me bangke charju lasi chorolo lasi non ke kar biang long rat phasi ni chuning rilo nangli tum nang dun ding rilo chuning rilo nangli tum phan athema isia constituency long tv ro protang ke nangli tum constituency ta na cheteram bolake bithung ne kali dak che chok dut che theng dut protang te hamren da chanpo amrita tampo chinthong na po nilit da tampo ante ili tum methang ar constituency long ache chok ache theng si ding ke hang mali tu lasi la so cancer tuliram rong hang ke bana cancer bang la so cancer itum sitame tong thek thi protang te ili tum ke cancer ke long rap hui po lasi chuning ni lo kar biang long rat ke do ana phan nang tum bithungar ro langding not BJP RSS song tuliram rong hang ke cha pon hala bang so song ke munit tum phan ke chok ke theng ke ther ke hap lapen kidnapping the claim ahem damsi munir phan nep damsi ke ther ke hap ta claim kidnapping masatha de kidnappers ta do da laga tuliram rong hang bidilo hormu hortar ka pehno lata tuliram rong hang bidilo lasi BJP RSS tuliram la isia tim lo ihina thu bangke alang li hanse sang hodolo lapen bithung long alidas tum dolo la tum bang pilo che chok ne che theng ne itum ke insam ji na che donang ji pu ke than ki mum lok tum lo haman tu ni panta insam ji na se claim lo nona bagente kache chok kache theng a phansi tum kroi bom lang ma insam jin pen donang potum se kroi ma kar biang long ra tum ni laging sai no athema kang sai ke nang tum ari deng si dolo
Suning rilo. Jong sinai tum neng sai dun de pulutang te don mal dia tum ili tum ke non e prang ke la ke phiri mi me din su lo. Ka che chak unta ahoy du. Ang ahoy ang deng do ke di mo che chak un elo ake lelo pulutang te kupi dong ke manji ni la bang chi ni de lo. Kupi dong ke manji ni hala so ni nang li rok pulutang te la bang so adai ke la ke kang hor nang ke la ke tuliram mong hang lo kang hor nang ko. Alang ni tum kaceplang gunda son la pen VIP bo metang alnam kacipin mongosin tim mong pen tuliram mong hang tum ke chuhepta model code of conduct la alang ni tum bang ke tet clean lo. DCU asai hemlong nomination paper ke jogdam hutta security do police ton do laso security fan arkan pon jet arkan pon pet tong pon clean si DC asai hemlong alang tum metang motor pen si hata kaldu da kaddo ka bia song ta hala dake laso a security jok tong pun pe ametang amotor ke hong CCTV lasi nona bangke Kasi amring penabangke amring IPHLC mate amring arat penabangke kapek thang tawe amring penabangke la si kang hong lo je la arona teng pen kang saiji ajakong ke do atu ma phansi kang hong lo hala ke claim ke chok chia bang phu la pen ke toy abang phu phan jong si arona teng pen insai si pulutang te la ke amring arat ke la ke balance of power theory ka apply ji phan ke la ke ready lo balance of power theory ka apply ji pulana dak kupi ma ka apply bithong long a BJP matela tuliram rong hang kupi ma ke toy hala so teng si koson ma ke paklem kupi si paklem ma hala so teng si amreng long ke claim asong jap po tum sambe ready lo lage lasi nona bangke nil tum hejong nili pranjong si tame than lo bangke thom aken de than lo nili tum tame non DC mate returning officer long pate bok dam po complain pinam po pen jong si ing sai se kang sai ji ning hang he lo tang te la ke ing hong he lo amreng rat ke amreng ta BJP do amreng along ta APHLC do la pen che than nam lo lo tang te amreng along bangke kar biarat ke la ke APHLC si keong ka che chok ka che theng ji lok lo tang ke hai ji ke la ke APHLC si hai ji amreng long bangke athema hada keng sang tum ke khai si bang che pathe la ili tum khayang bong acar wo long ke parliament pen ke la kanang char wo dum de lagi la si kang hong ji dang hong elo bini dampo bini pen jong si hala returning officer pen bang positive response ave pulata action NG funding hang he pulata te la ke pen bang si bang ke balance of power theory apply fit pula ke modai lo tum la pen amreng arat bang ke non apor non an batumi an bang ke kachak selo nili phan tame nili program doping hadak meeting doping sitame hada katum masin lipan amethang mas nang toilo damon athema claim bikama dalam seki lo cerap lonji polo la poli tum hanse sahoda cerap lonji polo hok per alam claim sonte munit fan ke ter ke hap ke lake chechak ki gaji me yapta lasi non ke bangji labang so election bithung long bangke un pulote nitum arona teng pen labang so a constituency bithung constituency fan bangke kapang kir chegi fan tum claim po law and order talang tum un eder lo tu telisi failure lo control ne pin lo lapen eston bangke model code of conduct tu telisi arkan lablo lake administration tum arkan lo lapen hala BJP pen ke toidun a candidate a tuliram long hang tum mata arkan jadlo jongsi constitution a teng pen labang so model code of conduct a teng pen jongsi election BJP lo tang te alang le tuliram long phan bangke disqualify vek nangji jongsi constitution a teng pen labang so model code of conduct a teng pen jongsi alang tu follow lo tang taling fan disqualify nang khai nang pu jongsi hai he lo tang te election bangke dak binang le la amre candidate kupli candidate lapan amre na constituency pen dun candidate tuman pantame ethegi puning dolang nilitum la long gap office allocation free date apini tum ke chilang dam hut nilitum ke long pon la cash ta long pon 150 lapen la byte achabi tata tum long pon lapen handset mobile keypad bang yode la bang da long pon la sila son clear hormonil tum ari deng non do la so hormonil tum hamren DC office kalte returning officer adu e function tum submit dam po
Lala. Like model of code conduct. Lan melo ni tum ben jai bangke. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.